Om Swastiastu, selamat malam semuanya. How's you doing? Have a very today and tomorrow also. Switching to bahasa Indonesia. Kali ini saya akan membagikan cara tutorial untuk merubah suara laptop kalian ketika memasukkan flash disk ataupun USB kabel ke laptop kalian. Iya. Sorry. Oke. Nah, itu adalah suara normal. Ayo kita langsung ke laptopnya. Ya, sekarang kita hanya pergi ke YouTube atau memilih beberapa sound effect-nya. Nah, seperti itu. Kalian kata aja lah, bebas lah mau efek apa terserah. Sini mas saya mencoba sound effect dari Among Us. Nah, setelah itu kalian harus download langsung dari IDM boleh. Yes. Setelah selesai, baru kalian ke convert dari MP4 ke WAV untuk bisa dibaca di laptop kalian. Choose file. Oke, ini dia. Convert ke WAV. Cepat kok. Nah, ya kan, cepat. Selesai deh. Langsung download aja. Oke, mungkin ini tidak terpercaya. Oke, saya nyerah. Oke. Ini cepat. Oke. Ubah. Mungkin nanti itu servernya down. Mungkin server down tadi. Waduh. Mau kan? Oke, siap. Tunggu saja. Kok lama mas? Waduh. Berapa nih? 1,6 11 MB. Waduh. Lagi error. Servernya lagi error. Oke, bersabar. Sabar dulu. Nah, udah komplit. Terus kalian pindah ke sound. Open sound setting. Terus sound control panel. Klik itu. Terus sound. Pilih di device connect. Nah, kita browse.
kita cari musik. Nah, ini dia. Oke. Coba ya. Terus gampang kan? Gampang kan? Oh. Oke. Nah, untuk cabut juga sama ya cabutnya ya. Oke. Hasilkan. Kalau kalian ingin device-nya out lagi boleh kok dengan berbeda disconnecting. Nah, kayak ini bisa kok dimanapun bisa kok. Misalnya ini ya, mau bahas fan soundnya. Coba ya, ini ya. Nah, kayak gitu. Masuk ke fan, kita download, langsung kita ubah ke WAV. Gampang kan? Ini sound effect ubah. Gampang sekali guys, semetus memian, gampang sekali semeton. Unduh. Oke, tunggu sebentar. Oke, selesai. Habis itu kita ke bagian control panel, soundnya, terus kita ke fan sound, apply. Oke, coba ya, di device-nya connect ya. Oke, nah itu disconnect-nya. Nah, gampang kan? Oke, terima kasih atas perhatiannya. Thank you for watching my video. See you on the next video. Alda Vista, baby. Itulah cara-cara untuk lebih gampangnya tutorial merubah sound berbagai macam colokan yang mau masuk ke laptop kalian. Oke, bye bye.